Hallelujah. Good morning, church. Hallelujah. I'll come into your presence, Lord, with a sacrifice of praise. With a song I will exalt you, Lord. Blessed be your holy name. I will give you all the glory. You delivered me from shame. I'm created in your righteousness. Blessed be your holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Lift him up, exalt his holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Exalt his holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Lift him up, exalt his holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Exalt his holy name. I'll come into your presence, Lord, with a sacrifice of praise. With a song I will exalt you, Lord. Blessed be your holy name. I will give you all the glory. You delivered me from shame. I'm created in your righteousness. Blessed be your holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Lift him up, exalt his holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Exalt his holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Lift him up, exalt his holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Exalt his holy name. Exalt his holy name. Exalt his holy name. Exalt his holy name. Lift him up. Hallelujah. Let's lift up the name of Jesus this morning. Hallelujah. Welcome to the house of the Lord. Fa'afeloa ia tu le suafa manu malo Yesu Keriso wa mawala tato wavanoa. Tato te fa'atasia ile nei tai au e si ile vi inga ma le fa'afetai ile atua amene ia o ngafo ile nei avanoa au ngale penisini wa tato o mai ai au ngale nei avanoa e fa'angale nei avanoa amene. For us to lift up our hands, lift up our voices and glorify the King of Kings. Ala langa ina le leo le fia fia, ma le leo le oli oli. Hallelujah. In Jesus' name, amen. fia Matou te alalanga ina leleo O le
Matote alalanga mapese olofa maoni. Matote alalanga ina leleo ole manu malo. It's leto e fa vai te leto e te paitua anga ipea iluma manu maloa ia ioleleona osayuta. Hallelujah, amen. Sabali pelu malo lava ngano te malo siai lo lava ngano te mafaya me uma lo lava ngano te fafesa Tami faina tai puno tula foia pena ina ole tawa manu malo molo vina alanga ina lele ole fia fia matote alanga ina lele ole oli oli matote alanga mapese olofa maoni matote alanga ina lele ole manu malo teleto e fame vai teleto e te vai tua anga ipea iluma manu malo aia iole leona osayuta. Hallelujah, amen. Lo lava ngano se sabali peruma lo lava ngano te malo siai lo lava ngano te mafaya me uma lo lava ngano te fafeta. Tami faina tai puno Sula foina pena ina ole tawa manu malo molo vina alanga ina lele ole fia fia matote alanga ina lele ole oli oli matote alanga mapese no fama oni matote alanga ina lele ole manu malo teleto e fame vai teleto e te vai tua anga ipea iluma manu malo aia iole leona osayuta. Hallelujah, amen. O te tumau, o te whiau, o te ngalue tau sisi male whaamau. O te tumau, o te whiau, o te ngalue tau sisi male whaamau. O te tumau, o te whiau, o te ngalue tau sisi male whaamau. O te tumau, o te whiau, o te ngalue tau sisi male whaamau ni. Alanga ina lele, ole fia fia, matote alanga ina lele, ole oli oli,
te alalanga I la lenga o le manu malo. E silenzio e fame vai silenzio e te vai sua anai te aiuma manu malo aia io le leona o sayusa. Hallelujah, amen. Hallelujah. Tato te alalanga le leo le fia fia o le leo le oli oli. Hallelujah. Awa o le atua le tato te au auna yai o ia o le Yehova. He is Jehovah. Amen. O le atua o Israelu. So it is an honor and a privilege for us to be in the presence of the King of Kings and the Lord of the Most High. Hallelujah. We're going to sing this song. O le atua le amiotonu, amene, o ia e whaamangalo. These are all the characteristics of our God. Amu ia tato, wa tato I loa le mamalu le atua. Hallelujah. May God bless your heart this morning. Ai whai taulanga I le atua, ia whaamanuia le atua. I lo whai taulanga le nei tai ao. Let it rain, cause you rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain, cause you rain. Let it fall on me. Open the floodgates in abundance, cause your rain to fall on me. Open the floodgates in abundance, cause your rain to fall on me. Jehovah, Jehovah,
Hallelujah. Ole tapua inga le leitaya o mal au mo tato. Familia fionga le tua. Ale ai se fa tua. Ele mfain fi le tua. Lo winga la. Ele fi fa ile tua ta wape ale ta tonu ta ulta au le nei. Olo oi I. Ole na ina ole ya tia say amen. Ole tatou te talo e whaia le whātua tua. A tatou I loa loa le tua iai tatou e tāpua iai tatou na mala au I tatou. Po le a le tua I ngā sau e te sau ai. E te iloa e si I lo lima e te pai I le tua ona o le whātua tua. Pasalo le mai se whawhita auli. O lo suma I fo I le neitai au o eo mai mo mai a whai o le mai le nai te ta oto ai. Ele mawhai e se mea ona be se ina I tātou I le alofa o Yesu Keriso. Uma na whai e Yesu le ala e tātou te pai atua I le tama. Tātou whātua tua le tātou te talo le leitai. By faith, we pray this morning, God is here, is with us. Amen. Ola ya tātou. Hallelujah. Si lo lima I le atua le leitai au. You agree with him. O le tātou talitonu na le leitai au ia te ia. E si ia o tātou lima malangona ma pai atu. I lo tātou watua le leitai au. E mai ia te oe. Fo I atu ia te oe le vi inga. We au mai Yesu lo walo. Ina ia mawhaia I mātou ona tutu I o luma. Wa maua I le avanoa I mātou sa le whai manuu. Sa le whai mawhanau. Wa tau whanau wina I mātou. Whaftai wa awina mailo wanganga. O le suiva aia lea mātou te langona I le lalolangi le nei o mātou wolai. A mātou talitonu o lo o fio e te tonu ia I mātou. E se si o mātou lima o lo si o luma I le langi. Through the Holy Spirit with us. Anganga pa ia le nei tai au e te whaia le vi inga. E te whaia le mātou te talo le nei tai au. Opo le vi inga e le mai le tangata e mai a te oe. Au pēa mātou langona ina le fio lo wanganga ia e mātou. E si e toi o mātou lima e moi. E whamaoni, e mātou te alanga e moni, te whafonga I le nei tai au. E pa ia oe, mamaru oe, e sili sili oe na tai au le nei. Ko mātou o mai whatasi le nei tai au, e mātou uma me sono le whale le nei. Mātou te sisi ate o mātou lima, e whasanga I ate oe. E whasanga atu le mātou ba ai ate oe. Wa alo e fia le tai au le nei. By faith, I le whātua tua le nei tai au. Mātou te ifo ai o lo e fia le mea nei. E si o mātou lima o lo e fio ia I mātou. Ia vi I o Yesu le nei tai au. The Spirit of the Lord is here. Yes, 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 the Spirit of the Lord is here. O lo fio le mea nei. Hallelujah. Yes. Mama soro kosoto. We're not going home with empty hands if we come to the Lord with that faith in our hearts. Tato tele foi fuai tai aule nei. Ile whamanuia le tua pea whai o e saumo tato lote tapuai. Kotsoro ma. Oh
to you are all things. You deserve the glory. You're worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You It's deserve the glory. Everyone worship. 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 We worship. Praise. We worship you, Lord. Yes, Lord. Glory, Mama. You deserve the glory. You deserve the glory and the honor. We stand this morning. Yes, Matoto Tsuyo Luma. A white Tawi at oil, Lord. Raise your glory. Yes, Mama. Praise, exalt, bow down before Him. Yes, Lord, Mama, sing. Lord, Mama, go so.
Open up our hearts to the Spirit of the Lord. From you, it's all for you, Lord. Yaramaso, oh mama, yes, yes. Every mama. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Ole ao malepo, le vinga e wae. It sends up our praises, go so ya mama suko. Mato chei foi forte ya te oe. Yes, oh, mama.
nambo le vinga. Yan wale na nambo le vinga. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all Sing it things. again. You deserve the glory. Mama soro kosoto. You are worthy of it all. You're awesome in this place. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. Sing it. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. Chacho bisi. Eta chau le vinga. Chau le vinga. It's a story of joy. Everyone sing. Eta chau. It's a story of Let our church sing. Eta chau. Yes. Fiole mamalu le tuole le chaya. The presence of the Lord is in the house. Oh masoko choroma. Yes, Lord. We give all the glory and the honor. The praises to you, Lord. You're worthy. From your heart, Satu Loto Lelejael, Fayatu, Batuyati Oil, Be Inga, Atojoa. Yes. Praises. Oh, mama, sing.
as we sing, we give all the glory and the honor and praise. Hallelujah. Lord. Salo le le chaya o fa malo longa le tino geriso. Yes, we believe. Lord, we believe. All things are possible by only believing in you, trusting you. Lau fa malo longa le nei chayao ba iso se tino ma ile suafa o Yesu wa fo ina ye le pule male mana ma te vivi ye le chayao le nei ma te bala au le fa malo longa ye la to lo mama yo lo mai mo ina sounding o le le chayao it's auto lo moenga le fale mai po le fale fele me o e ma futa mai ai in the name of Jesus. Be healed. Matou fo I te tono le fale le lei. Wa matou langona ina oe le lei tayo.
O le watatala atu ia te oe, te whaamaone, e te awhio mai. Ma mātou langona ina i le tāpua inga le nei tae ao. Se loto whanoa noa in the name of Jesus. Yes, Lord. Awa le me iai lo wanganga, iai ma le saoloto. E te tau wana wha saoloto ina i mātou le nei tae ao. So se mea o whaalawe lawe ina ai mātou le mawhau le tino ma le anganga. Wha saoloto ina i le mana o e keriso. We praise your name, Jesus. Matsau batu i le suafo Yesu e iai le pule. Bless your wonderful name, Jesus. Amen. Pata alofa i se ao i le nei tae ao. Langona ina le anganga o le atua i le le aso. O ta ua ia. A o le atua e fia wha manuia e fia pa i le tapua inga. Amen. Ia. Tata walala mai lalo wha afitai. Wa lewa na fia nofo i lalo leisia. Tatou te ola me malu le atua. Tatou te le toe fia o mai. Le tioa a whai a e la uanga fo ile na ole mbaungo o whelui ai. Faisi tatou fale nei fa tasimba. Yesumba. Mose mo Elia. Ia e whanga tālanga o tatou le ola nei laulangi. Ia, tau tatou mai whail tatou launga. Ia, ma whail tatou item le whai muli muli nā nei. Mana tua e fola fola atu ele. Ele sunga ele whaila o tusi le item muli muli le tatou e kālesia. E whaila le pōna nei, melana e muli muli. Runga taun tatou toi o mai e whai tatou mea nā. Awa tatou woma tatou ele lopo e whawhianta la il tala le. Whawhilo i atu le nei tae ao le suafo Yesu. E le sauninga mamalu, e le ngata le tatou ainga le nei tae ao e o mai moa mai. E maua lava ia ia, mese lava foi na i te mama tina mātutu o le tatou atunu o Samoa. Ia e tulituli mai le tatou mawhatanga le lei, ma te talo i nai lātou. Ia, bi ia le li. Whatalo whatu i mātu o le tatou Kalesia le LEM. Le ngata i New Zealand, Australia, Samoa, Amerika. Maso se atunu lava le lalulangi le oi lātou o lo mafuta mai. Whatalo whatu ia den mamam. Ia, o asa uma e wa aia le alofa ma le anga le lei o le atua. Mana ia wa onga na o ai tātou o tātou tama. Tau, asa uma. Ele na o le tasi le aso. Ele malo lo loa, ia nofo nofo loa e tau. Awa fo i saua ia so ia ia le li le tae fa filo ia tu ia te ulua ia fa filo foi la finga luengo le tae au i mo lunga la finga luengo mo tu fultua mai se besengo le au matutua ba tu le tae au au sin sina mama tina matutua ia le li luva ia so tu volta tu maftanga ia masalo le la tu foi mai le mai so fo ia ulia le lo fo le li Amanu ia le tua ia te o tau. Whaafiloi fo il sunga le whailu tusi, malon whalitua. Pa ia le mamalu o sunga i to ina whalitua. Mese fo le sengo te akono. I la tau ua mawhai o na mafutaina le tātou mafutanga le nei. To tele lava na yuso ma tina matama. Ta tele masani ai. Patalo whae. Ia, pe a tātou whilo ai. Tātou sauninga le nei. A whau ia le nei tae au whaafilo ia tu ia te. Oi! Te foi sunga le whailaunga le nei tae au. Ia o le sunga ia Pastor Tomasi. Ia all the way from Melbourne. Melbourne, from Wellington. Ai wa se ia le vaanga le na o imelipone. Le nga staki o le tolu waso. Wa le la ua noa. O noa poi o noa le la last week. Ia ai o from Wellington. Ai malanga mai Wellington la utu o tina le. Kei tali ul po na po. Ia leo mo le avanoa tātou te whai sauninga i le yaso. Le fiafia nā nei, ia ilua tātou sauninga. Ia le li, ia whaamanu ia tele le atua le nei tae au. Le la ausut pese le whaifi au. Ma le tima isi pati pati mo le mātou tim le. Taitai ana tutua tua i
o le whaasolo pulu o le whaiwhiau ma le vi ia le li ma nei o la tutu atu le ma le team le tu mai tua ia Yesu te talo mo ina tō ia sa uma ia ina ia whao ngā pe le tūlo la tu soifua ia mo le ngā luengo wala unai ia o su tatu pese ia ona whaafonga le la fionga le tua le yasu whaafitai My song, Lord, you fill me with music. Hear my words, Lord, you fill me with grace. Take this moment, I just can't waste it. This one is yours, Lord. I give you this thing. When I am hungry, you feed me living bread. When I'm thirsty, water of life, I will not fear. You're always with me. Every need I have, you satisfy. Children, oh Lord, we are lifting our praise to you. Let singing like incense now rise to your throne. Come down in the place hallowed out for your spirit. Your temple, your home. Hear my song. Children, oh Lord, we are lifting our praise to you. Hear my words. Let's sing like incense now rise to your throne. This moment, in the place hallowed out for your spirit. This one is yours. Come and think of our praise, it's yours. I give you your name. Hear my song. Children, oh Lord.
fatu mo Yesu ni ayao. Pastor Pastor Maliti, thank you. Ya. Fataro fatu le suafa manu malo Yesu Kiriso ni. Ya, sekian. Ya, ile nei ayao. Dan mamang. Ya. Fai au manu malo. Marolo, amen. Ame se sunga I whawhengainga mo tau whatua. Ao sina o tātou ainga. Sunga tau ina mo tau whatua e whapena fo iti a kono ma tau whatua. Ia, tupulanga o talavau o tātou ainga. Te i ola vai se au pito I titi. Ai whapitoas whatarofa se tasi o mwhaina si e tātou le ni tai au. Whaataro whātu le suafa manu malo Yesu Kiriso. Ia, mawarunga le vi ingo le atu o mawhai foi. Ona tātou whairoa I le nei tai au, mātangu o fie. Ia, ele leile atua. I taimi umalava. Ia, au ata ina. Whai ara mātala ono le. Taito foi o le mātou foi sketchole. Afa mai le tala al matou inga tao na le tao ata ti tao tato rua ono nisi foi po kala me fare ainga. Ya. En ge fa mai ya no foi la ia ina se e la tura sona fu. Ya o mo mai le vano tato te ma futa ile ni. It's funny na o ma fa we fa se excuse nei le tao te le sa. Praise the Lord. Ai whaftai ono le angare lei o le atua. Ilana wha malo longa wha wau ia tada. Ma se foi mama mai se tātou. Ta manu malo po sunga I whawhenga inga. Le o unanga I le atua malona fina ngalo. Ia vi ia le atua le nei. Tai au. Praise the Lord. Ia, se isu e whalau tuspa ia I le lukarona mata upo se furu mare wha. Mawalona fai pois furma leono. Ia mare bata tau fai tau mai ai wau te tali tonua. E loa masila fia fo I lea fata oto. Tātou te fai tau wai. Le nei tai au. Ia tātou fai tau mai ai. Ia. Ua whetala iatu o ia te ia. Saunia le tasi tangata le tau suanga tele. Tala iatu ai fo ia I tangata to tele. O fo I le tuaso e whai ai le tau suanga. Ona awina atu ai le ia o lana au na e whai atu I na tala ina. Ia oto o mai. A wawa umo na saunia o mea umo. Ona la tau whilafra fo ai lea. O tasi le loto. Fai mai le tasi a te ia. O whatau le whanua. E te tau o no walu atu e mata matai. Se e whapea. Ia tu mai a tea. Fai mai fo I le tasi. O whatau pogi e lima ni tai lua. O te alu e whatai tai ai. Se e whapea. Tu mai a tea. Fai mai fo I le tasi. O fai a wala. O mea lea o te le mawhai ai ona o. O alu atu lea o au auna o whaamtala atu ia mea I lona ali. O nei tai lea o le matai lai. O whai atu o ia ia au. I nālu ia pape iala maala atu. Mai ia au mai li a tisiba mai e mumutu mai e pili a toa mai e tawasu. O whai mai lea o le au auna lea li. Wo umano o whaia o le mea na e pola I mai ai atu. Ai le fufi. O whaia atu le iau. Nā lua tu ia I ala tele ma ngāla. Ma ia punu nau atu la tau te o mai. Ina ia tumu lo ne whale. A o whaia atu te o. E le ais, tasi o ia tangata o e na tala I. E ai lau tau suanga nei. Praise the Lord.
Amele si e lo lima mai. Vai whaftai Yesu mo le tusi varaulia. Thank you, Jesus. I'm invited. Come on. Thank you, Jesus, for the invitation. Ao no fofo ima e sila fiale savalingole ma tavilingole la rolangi ro tatou ia nei te mana tu aile talana famatala ele tasi foi tangata mai e lua povi e ai ale povi le I matilo tilo atu le povi le o e matamata atu ta crinish pe mea mata atu mele ai mai le povi le sipito a oia e tau su e to tonu le me lea le fanua lea e ai mafo faulo fa mai ya ile aso o te oso ai fa fole pa o te aro te ai o le fanua la me mata la tu mai o na tupu oso I fafo e sa vali atu ia o la fo isa vali male povi la pitola I o Fetau wilo fesile o fele mea la e aru ia I fai mai le tala le povi le na fiaru le pitola I o. Se na o te mana o te alatu maa ngai o le mea mata. O le mea na te tau mafa mai ai. Ai te tau sami e le mata ngō fi o le mea mata o le vaore na. Ai fai mai le povi le sau. A oa. O le fe o te fia latu I o le mea la te. Tau sami mai ai. Fai mai lo ma le povi le na. Na sau mai o fa mai. Ai sa me wa e fia. Sawa I le mele te ia tau le te lele mea mata I. A whai mai le tala le povi le na nofo le mela no mea mata. O te fiu e ule vau. E le ila. Fesili ro man. Actually, a whai mai. It's an artificial grass. E artificial le mea. Mana ia le mea mata. A le mo. Matua I mea mata vai atua I ila mea mata I wha. Ai le o se mea mo. And I would like to welcome those le mata maile LEM worldwide. Tato. The invitation. O le mea mo. Wa tele ai me tu ulunga o le media ma. Ai le o ni mea mo. Mea leo te whaftai, mena o whai te si ilo mai whaftai I lea tua, I le wala ulia le te nofo mai ai le tae aole nei, ono o le te tau sami le me mo. Amen. O e loa o le tau sami le me mo. Amen. Mai le tala le a wha amatua le whawhaingo fie lava le tae au mo oe o le whaftai a Yesu mo le tusi vala ulia. Iai le tangata puu fo I leo maasanina e iloa. Lukas fulmaleiva le tala. Na Yesu e se awala e sauai e mata ia Yesu. Au le tala a Paulo. Wanga sala tangata uma. Wale o ai le vi inga. Amen. Became short. Sau Yesu le. Ai pe ai lunga le tangata lea. Pupu. Pe ai lunga o le laau. E mana o e fia mata ia Yesu. Ina ua whai le tala Yesu. Tau lalo. Ka te whaatasi maoi. O le ata lea e whaamatala mai ai e lea nganga I lea tua I lo o nganga re tala lea. Na tātou, we all come short.
Are you alright? Te loa le mea na vaai ai Iesu. Na iloa Iesu le tangata pu le ilungo le sa tauro. Mea le whai mai ai Paulo. Langa na tātou wanga sala. Ua le we all came short. Ua le au lau wala au. Ua le au lau tangi. Ua le au lau tatalo. Ua le langona. E le iwa ai Iesu i le tangata. Na ia i loa atu lungo le sa tauro. Ai se alanga na pu e le iau le tātou tatalo, e le iau le ti CEO lima, e le iau lo wola, e le whaatua, e le iau lo savali, i le ami o tonu, e le iau me uma tātou te whaia. Ai na ia wa ai lungo le la au whai mai, e langa tala na te le iwala au le ngotaka e whai mai. Just calm down. Because we are short. Anga le ai le la au le. E le iloa oe, e le iloa hau, e le iloa lo ainga, e le iloa lau taleni, e le iloa mea na watu e le atua i lo lima, pe anga le ai le sa tauro ke riso, lea na pe ai le tangata pu lea. Aina mana tua i lunga, langa e na ou, I had a shortcoming. E fo in meu te le ato o toa hai. Amu ia oe pe a whai e te ato o toa. Mea le na o whawhetai le sa tauro Iesu ke riso. Na au mai le tusi wala au lia. Mo au au te tuai na ia i loa au lungo le sa tauro. It's a story mai masani ai. Ai na o whai tau whai mai le tu e whape ngā umale pu na mafu ina pe ale tangata lea. Ai o te le iloa oe ino pupu na o iloa oe lungo le sa tauro. Mea le li wala au e le atua i a te oe. Le tua na iolo wingo ma mea na e whaia ma mea. No. Na ia wala au a ilo wingo. Na te li wala au o ilo tua nai. Na ia wala au o ilo wingo. Na te le wala au o ilo whale tonu. Na ia wala au a o ilo wingo. Na te le wala au oe o mea leanga ni tātou whaia. Na ia wala awa oe i lo wingoa wai. O no lungo le sa tauro lea. Mele lena o whawhetai ai lea tua. For this invitation. Amen. Ito e si ilo lima whai whawhetai Yesu. Thank you Jesus for the invitation. Ina ua watu misiona i la loi Wellington. Na mau i ova noa i le tasi foi usoa whai whiau. Na ua umala fionga le atua ai momo e maile sau le tasi o tina. Tau tangi ma whai mailanga tala lea. O e mana tua whatu le ai. O a una sau le wheelchair na o nofo le wheelchair. Tele savali. Le emu. Pianga ngapa ia ila utara le vatu le tai au le. O na uno fonunga wheelchair tele savali. E lei foi so uma fau te sau le lotu le tai au le. Ai no foi atu lo tamai yo uso e o mali lotu le masesi e umi. Na o tu foi lunga. O foi atu lo foi tamai aka ke foi mai ia. Tau le lotu. A olona ma fau e le ma faina sau le lotu e pipili. O lai sau whai lungo le wheelchair. Whamai ina ua saule, a whai mailana tala, e le ngalo ia te au. Le prophecy na e whai mai ai. Ma le tatalo na e tatalo ai. Le winga whai mai laia, le ua outu, le ua osavali, le ua whai lau ai. O le winga le tala, e le i whaapeni invitinga e le tamai sau le lotu. Are you all right? O le tele, sa atau matua I tele le excuse e whai le teina lea. O na o le mea le sa whai ai lunga.
A o le au malolosi. O le tele o latou excuses na fai. Are you right? Ai ona ele I mafau wina. Na te ele I mauti noa fo. I honor the invitation na ave e lona tama. Ta te o le lotu. A o le aso lea na fai e le tua moia. Na mamo e mai mawhawhetai mai o lale whawhetai. A lau te tua mafau. Patu I o le tua lava na fai. Aina mafua na ua watu ia te oile tae aulini. Ona ele I aise mafau I sau. Ma I lātou na mafau e o mai. Ai le o mai. Sa mana ia le thema le tamatane. Raise the standard. But you can't raise the standard after excuses. Amen. Ele mawhailanga raise the standard. Pea umatu le si excuse. Whaapulo mai le si excuse. Koe whaofu mai le si excuse. Ele mawhaina raise le pea. Man. Ela tātou whaitau foila I le tala. Le ala o whetala I atu ia te ia. Saunia ele tastangata le tali suanga tele. Ta ala I atu ia I tangata to tele. You are invited. Everything is ready. O saunia mea uma. O te ofo ia te oe. I lau le fie susu mai. I tātou lotu I tae ao so sa uma. Ai ua uma na saunia mea uma. Malielo fina ngalo pea. But everything is ready. Le ai ma se mea le ita pena ina wa tā pena mea uma mo oe. Sa au wa whaile povi, wa whaile whanua, wa whaile awa. E le I whai atu a me te sauma, just come. Ai se alanga I ai mea lai to tonu e mana ona I e vatu. E le o maua I to tonu o le whanua, e le I maua I au povi, e le maua I to tonu o le ainga. But there is something that he wants to give it out. E ai mea le mana ona I sa sa atu ia te oe. A o le whaingata, e te mawhau se I longa e la soa ona whato ai susu mai lea. Te lole mana ia I wo whai tau le tala. Whai mo tā pena mea uma. Ai sau ai lo ma le tala. Ho uwha apea. Isa. Le tangata la le I mawhau ne manuia. Ua manuia o no lau excuse. Whai le tangata vai se si manuia o no lau excuse. Amen. Are you right? O umana wala au lea watu o oe o ngainga o mea ia tā ofi oe. But you have made up excuses enough. Tale, whalosepi. Whaatali atu, whai mai. Mali e lau sungar tai o le se o atu le nei a inga lea. O na saule o le tangata ele I mawhau wina na invite ai sau maua ia ia le manuia lea. A lai li ia oe mai tu whaapea. Mali e lau tau pe o lau tala fo ina e tau le tātou. Ngaluenga I Wellington ia ngā wangalo le alo whatele mai lava tanu ma. Tau sunga I whawhea ngai ngā tātou ai ngai nei le mori mai la tōro whaanga. Nā whai e peiso nga e oro leso sā, whai mai, se o leso whai ka ngā mea lea.
Misi mela songa fuasto na ia tatanga mela sa. Amen. Fai mai wati ngā le loto le tangata le aisa. Langa waia ta pena mea uma. Wow. Langa mawhai ana au le leila wawa, au le leila tane, au le leila whanau. But there is something missing. Le mana ona ia e vatu ia te oe. Na mafuena whai tu tesu so mai. Sai o watua le mea le to tonu o lo wainga. Langa ale ai le mea le. Ele mawhaina ei loa le matango o fie ma le solo le lei. O lo wainga isa. O le mea le whai mai. Tesu so mai. Ele o se mea te sauma oe. O le mea o la ia te ia. Te me whaatal wha mau whiu. Delay is not a denial. That doesn't mean it's denial. E le te mie, e tu wai mai. Ai le whaapea mai ei, ua ia ave esea. Ua i whaapea mai ei, no e le te tau. Maina avatu le tusi wala aulia. O te fia ala i le pātu muli o le tala. Ina ua whai mai. Ona whai mai. Ja. Ua whai atu le au auna. Ina lua tuia i ala. Ma mga ala. Ma e pulu nau. Atu la tu te o mai. Ina ia tumu lo'u whalenei. O le tala, ina alu ia vave. Ia la tu o le ai. Au mai nei e mātitiva. Pai tangata roa, bawa lewa noa, ono lau excuse. Ua maua lewa noa le tangata lea. Ono le excuse na whai. Mai au mai e mātitiva. Au mai e mumutu. Au mai e pipili, au mai e tauaso, ma au mai tamiti ti whaavaleanga le noia Tomasi, ma au mai e pangatia, ma au mai e le ia o onga, ma au mai e valea, ma au mai. Are you right? O whawhetaia, ua maua mai mala uingoa le whai mai, au mai malelea o ngale, le leise lumana. Ai ua maua ila ua wano whai mai, au mai ia. Amu ia oe ile le ia wa onga. Ayon menga lenga ile sau. Sau pea. Au mai le tau wasu. Ele iloa ele tangata le tusi vala uria le watu. Wa faatanga ona o le tele o le excuse na fai. O le tele o me manatu wai. O le tele me alwa ile taimi pena e whaalongo na po. Afe mai. Tāla i atu e sau mara tangata lea. Mea le nanga o whai atu, o te whaftai le atua, o na ua mauara ua wanoa, ila na tusi wala auli ana amai. All the lanes, blind, uncivilized people, tell them to come. Just come. Ma whaata malalo e liai, i le mea na tuu iai e le atua. Malona wala awina. Ma le excuse na whai. Whai mai o te nofo i te tonu o le anga. Te loe na musu ai le atua. If you don't get out of that cave, it might end up. That is your grave. Ai le se ma le anga ngā e nofo ai. E hino whai matunga mau. E hino taunga ai. The excuses. O la whai atua whai mele tala le atua. Soli, e le ngā o oe. Hello? Lawa avaku la excuse le mele na ye. O la la no fo le tamai titi si umunga i ngā e la vele vau. Ai watua e lia tongi atu iaile. Ele ai ma se plan a ye lunga. Ele ai ma se mafau le ainga na. E mau se vala. Te mafau langa o tala le fa matala e tatou mātua, te mamam le tala le. Ele i mafau e masiali tio.
Ai tanga toa lea tua mai asia. Mai lole le ele tua le me le sawai. If you don't live up with excuses. Fa man wi ya oi le tua le me mai te le mafau fau te tau no o mai. Ele mafau le tamai titia o mai te ia le me le. Ai ono le excuse na fai mai. Ioi. Oka se mana i o le ola whao ngā ina maritelo tangata na manui ai. But that one excuse. Na ia le iloa, e le oia, God invited him to come. Tumena ai umawhai mai whai whafta Yesu o noro wala ulingi hoa. Thank you, Jesus, you invited me. Not just you, your family, your whole family. Ano whanofo e lia watule, o ia e sei ala tu, tongi aile. Ana tu ai lunga, o e sei whai mai. Whaatali so walu te wha mawai lo ta mamalu tina whai mai le tala e lia, e le sau ai ari ngā mea. I didn't ask you for that. I didn't ask you to follow me. I me whaatali so walu. Langa sao e lia. E le o ia na mana o e ave iai. O le atua na whaia e lia. Alu e ave le mea le ia Isaia. O le ala sao le tala e lia. O le ale mea la muli mai e ia tau. E le o auna o le atua na ia whiri. O le sera la mai le temine. O le atua na ia mara malama na ia iloa oe. Na ia vala awina oe. O oe maluto o lua wala whanau o lo wainga. Na vala au lia o mai le atua. You don't have to worry about anything. Just come to the invitation. Pe whaale le leilo ma fau pe le angalo ulu. Just come. O tu e lia ilunga ma o i Elisaia ma muli. E whai mai e leo hao. Whai mai le tala Elisaia ma ana ia whai mai, wait. I'll prove it to you. I'll prove it to you that I accepted the invitation. Lau tango e prove atu ate oe wa outalia ina le wala ulia. Mai le tala, na ia tango le pelu. And that's how he proved himself according to the invitation. Tanga tango a whai mai, ka pele si mea lea. Ta pele whai tara rings. Sorry. Ia whawhai ngō fia ia te oi. Wa tele lo toi. Ia ngā o te arama mame o ngare tua i ngā alo te whawhai ngō fia tu. Everything. He killed it with a sword. Mea lan whai mai le tala Paulo. O te mita le mea o te vai ai. E lau whai mai Paulo te mita i lau ngā oi ele i maua i sisi lau ngā oi asola. Le ai. E le whai mai Paulo o te mita i lau whastangata ngā iesa. E le uru ngā whai mai o te mita i le mea na o vai ai. O le ala winga le tala Paulo. O te mita i le mea na whai loa mai a te au lo vai inga. What reveals my weakness. Mea lea. E se lau mita ai. And that's why na mana o le tangata lea. Come. Si su mai le tusi wala ulia le ua watu. Langa e te le iloha. Lo vai inga, ma lo vai. Me langa tango tua e saia ki pila lo skasi mai ia o umarenga. Ia pule fo o po ame na te longa te vai ai. Na fai kipi o te le fai atu akanga o kipi. He killed it. And that's how he proved himself that I accept the invitation. Wa utalia ina le tusi vala aulia. Kapele. Amen. Are you right? Mele si elo lima tamatau ilo watua. And say, Lord, you know my weakness. Ele oie tau. Na e maua invitation lea.
It comes within the invitation. E kaule alaku se whai atu, se ko ule mea le te whaia. E te iloa e oile invitation le watu, e ke kango i lava matu ule mea lea e te. Langa ele i ma fau winga le tamai titi lea. O ia e manuia i le excuse lea. Eli e. O wha manuia lea tua i ate oe. Wha manuia lea tua i lau ngaruenga. O wha manuia lea tua i lau ainga. O wha manuia lea tua i lau business. Because these are the things lai wha matala mai ai le whai excuses o tangata lea. Mua. It's a financial problem. Lua, it's a business. Tolu, o le ainga. Mea le lena whai exi whamai o a ule ke la koe whatoa mana wha atau lo whanua. Ia lo te la tue whawhasenga po o where me. All the land that brings finances. Mea ngā leng whamatala isa la elu o le te leo le whanua o ke le fo inga o le financial tangata. Ia saulesi whai mai. Whatoa o manei ana whaatau au povili makeki. Le la wala tue su e po fele a inga e whawhanga au povi. And that speaks of business. Po ngā ruenga tangata na whai. Ia mara tangata whatoa mana mawara nā wāwhai mele tus pai o le melelei. Nā ia maua melelei. Fiua tue whaatali wale sa. Whai mele tus pai o se ua mawala a wā ole. Ole melelei. Te leo tātou nana maua le a wāwhato whāro fo. Ai ngalo ia te oe, ua maua i ristanga tele manuia o no le excuse lera. Ke pole tātou te. Amene. Whai mai le mānai ole o nofo mau whapea. A whaila o a ule na le maua se avanoi i a leo maua. Because the whole story o le tala. O loo whamatala i me ta o le parable. Wa mam nama le winga me tau o le parable. Earthly stories with heavenly meanings. That is parable. Earthly stories with heavenly meanings. La le whamatala mai le whata oto le ma whamatala mai. Ai wa utango matu whai aku Yesu fe eilo wanga le le maro walufa. Ilingi ta mai titi whaawalwalea. Na whaarwa isolo. Ai ua maua amu ia oe. Whailau au tafa, you're invited. Okay. Amen. Awai lea I lava sesi. E le vatu lo le tusi vala aulia. E latu e malonga ingua. Oka e whai o le ofu e ta pena. O se e vae ta pena. O le ulu e ta pena. O le telo me ta pena. Onga o le tusi vala aulia le sa. Ai se I nofo ia la, ai te ufai mai e wole le, ai misi ia le tusi vala aulia. Ai vai fōlinga o lava lava, o le ulu. Matua I le fia, e sa. Matua I le fia, no fa mai. E vai o ke, ai so o le matou fale. O ke whaapa se o ia so uma, ai le so tusi vala aulia o mai. Tupu ai le ita. Amen. Ai le maua le ava noe. Lau tau tinga inge tau ta pena. Le nā lau lava maltele o me te tau mawhai a maile. Ai le maua le uvono, whai maile tala tangata lea. Just come. Everything is well prepared. Na o lau saua wa uma na ta pena mea uma. Mea ngā lena ufa whetai le atua. Langa I leiso uma fau e mawhaina o tū whapenei. Ae na o talia ina. Le tusi wala aulia I le afi o le aso sa.
Na o sa vali ai. Ma o talia ina le tangata lea. O le vanoa sa tatau na luailesi. Ai ona na excuse. Ua maua i ha u le vanoa. Na ona saua fai mai wale eisa si e sau fai mai le ti inga. Le ti inga o le loto le tangata lea. Fai mai alu. So se tangata e te tau watu ai le awala au mai. So se tangata watuli ese malona a inga. So se tēnei titi ua whaalenga ina. Te lau mele le na whaalata Iesu I tupe tolu se furu. Lango le tusi o te autonomy. 30 pieces of silver speaks of o le tēnei ua whaaleanga ina. O le tau o le tēnei ua whaaleanga ina. O le koe mga oasis. In the book of Deuteronomy, te mawai le tala leo le tau le. Ai fesili, ai se amena whaatau wai. Langa nai loe sisi. Leko ia se manao ia te au. Leko ia se manao ia te oe. Leko ia se manao ila utali. Ele tosi si. Ai whai mai. Le mafua anga lea na whaatau wai le tolu. O te whaataua oe. Pele manao ai. Le ainga. Pele manao ai. Ai o te manao ia te oe. O te whaataua oe. Pele na whapea isa menga. Whaatau ai tupe tolu se fulu na ngai loe Iesu o le tauna o le tangata o le toeanga. Ali e. Mea ngaleng na o whawhetai le tua. Ona o ia na au mai ale. A whai e harsau tala whai ati te oe le whitai aole nei. E whaapela tala, stop making excuses. Langa ele I maua, ele I mawhau whau te maua. Pele na sau ele whawhine le tala lea leo mua, na sau ele whawhine whai mai le tala Iesu, o le mea leo te sau mao. What I have is not for you. E matua I kolosi ia wito la sa o le tala por tau noanga Iesu. E le ai masea vanoa o le tina lea. I to tonu o le por kalame le sau maia. E le maua sau wa vanoa I le mele te sau mau. Fa mele tala Iesu, what I have, o le mele ia te au, is for the children of Israel. Mo le whanaunga Israelu. In other words, what I have is only for the peoples that were invited. Le winga tala, the people of covenant. O tangata o le whengainga. Te loa tangata inga me le tusi wala uliga. O tangata o le whengainga. Te loa tangata inga ta hawhia Iesu le mele na musua Iesu e ave le fitinalea. Langa o me ave tangata o le whengainga. Those were invited. E sa aloa e mawaro whenga inga o no Iesu Keriso. Ai leo tātou o ni tangata o le whenga. Whaftaila ia te ia le wala auria ine ia oe. Whamailana to whamele tangi al whawhine. Yes, I know. I am the dark Lord. Whametala whawhingi. Yes. O ha ule uli. I am not under that covenant. Na taulo ye whawhine le tala le o ia le uri, wa i whamatala mai, i o Iesu o te o lalo te whengainga. O leo te su e se si e lofa ia tea. O leo te sa ili se mea o te mapu ai. O leo te sa ili se mea na te amaia le file mu ia tea. O leo te sa ili se mea na te amaia le oli oli i tutonu. Because I know I'm not under that covenant. Tangoloa, le whawhine ma whamanatu ia le tala lea, the covenant. But you are the son. The grace, son of grace. Le alo whatu noa, na te le te ena se tangata. Po le are mawala lo wa whaatu sai, o a ore maile,
Pe o te amio a whapena, po le are mawala lo, ma le loto lenga sala o te iai. Now I know, you are the grace. Mauar invitation ala whawhine. Mele te sama whai e whamatala atu i a te oi le tai aole nei. Le ti ngā na o whai atu, you know, pe o maalia i le tai aole na o usau. And I will remember muana lo mawhau, thinking of an excuse not to come to church. I was thinking of an excuse. But God reminded me, you reject that blessing when you made that excuse. E ke enga e pasi sau wal man wia misi. La te whaamanga i lalonga inga. Langana te Alex invitation. Amen. Koe fia e le tua le ni taia. Ai me te whawhetai e whai. Thank you, Jesus, for the invitation. Ele ima whawinga whamei whawhine ioi. Oi sole. Tato wa o mai la ia le mele te le. And I said, Lord, what makes you angry? What makes him angry? Ai lua mena tu ele nganga o le tuale. Le amena tinga ai lona fina ngalo. Mai avatua le tusi vala aulia so se tangata le tau oloa, have no qualification, no nothing, just come. Have no talent, nothing at all. Whamai, lea me wai ave ai le tusi vala ulia le, ai whamamlama mai. Langa, he devaluates himself. Wa matua i le ai a se value. Na ia matua i sau a whamai le tala Filipi. Whamawalalo. Ane te isi. Whai mapolonga. Ua mawalunga ai le angelu. Au le angelu e au auna i a te oe. Ai ua mawalunga le tūlanga o le angelu. Ua sau lavaia e mana oe maua oe. Le tangata le tau oloa. Le tangata e telena. I have shortage. A patua e le au. E le temi te mawhai atu e whai e wale mawhai. Ai sau ai e sufa mai. Sau ai e sau matu ai. Tutusa longa value ma le tangata. O le ame la ule eita ise awa utango a maia. Ave dethrone him. Ave ese ia mai lona anofo ali. Au mai o iei lalo. Se i whaasanga le tangata ngasala. Se ino nofo whaatasi maha u le tangata. And that makes him angry. Oi la oe mau. O te ena ai le tusi vala aulia. E leo ua sau i lunga, ua sau i lalo ia. E au mai le tusi vala aulia. E au mai lo nola. And second if I mai, e le i kere i sau e su ea. Ua sau i e su e. Kere mea mai i limitation ko sau ngai i su ea. Oh, randorobo shataraba. E te, kentu le winga le tala. E te leo la ngona le mea lea. E tele na e se le ngata ua sauia e levo whaatasi ma oe. Ai toi sauia a mai le tusi vara aulia. Ai toi sauia toi su e mai ma oe. Toi a mai oe i le me mana oe ia. Ai se ana iei loa e le mawhai. Ona tele me te mana oe e le mawhai na tau lu. Ai se a e iei ale te mi sasia i le mea. You're right. Ai le tala, oka e, a o tinga, ua sala tinga. Le ngata ua sau o iei lalo. Ua whai o ia maanga sala. Ua tauami o tonu ina oe. But you are still, and I still make excuses.
What am I? Se ole mawhaina o walatu. Ole he maua se wanoa e la unga luenga. O te leo whai atu a mele anga la unga luenga, nei le lei la unga luenga. Whaftahi le atua ono le unga luenga, whai mai se langa le whatu a maua la unga luenga. Te lo mea tu mana ta ua tio, e langa o ta talo le, ngata talo ai le whawhini o hana. Ina ua le maua se tamai titi whai mai, le atua au mai ia te au le tamai titi, o te soe a vatu ia te oe whai ai au vi inga, e tele ai au vi inga. Ina ua mai Samuelu, na matua i whaua i avi inga o le atua, na e ta talo i se ngaluenga, au mai le ngaluenga, whai mai le atua me se ngaluenga, maua le ngaluenga, o te vatu le vi inga ia te oe, au mai i whamanuia oe le atua le ngaluenga, whamanuia au riba. I made excuses. And you start. Wa manuhia langa luenga wa vatu le atua ia ulima. O le mena e ta talo ai mai le atua mai le ngaluenga ia te au. O le ngaluenga le fau ai lo vi inga. O le ngaluenga le vi ai oi ai no wa mai le atua mai le atua se fa no ia tua ke la ku. Palia lo loto langa le se kavainga. Oh, todo bosa. Wali e rau loto e leise sia suinga. Ai o le ngaluenga na e ta talo ai le atua e mai o lima. A maua e te tango e ave ai le vi inga i le atua. E le ngata talo e hana whai mai hana. Lord, wa e loa le mea le ia te au. Please give me a son. Give me a son. Whai lo mananga tala wha mei a ea mai ala tali. O te toea watu ia te ai. Na manui aisia. E leiva ai hana le mamahoe. E aluai i oe. E le ilo ai hana po le ale. Le haitim lawa i ai Samuel. Ai whai mei na ia su i le ofu. Na ia su i wha te le ofu. In order for Samuel to grow in that blessing. Ele ilo e hana po le ale tupu Samuel, ele ilo le umio Samuel, ele ilo. Ai whai mai i tau sanga uma e alu ai ma le ofu lea i a Samuel. Ai sea, au loa la, iang sui whakele le ofu. Ina ia tupu ai Samuel i to tonu le ofu. E tupu ai Samuel i to tonu le tatalo lea na whai. E tupu ai tamai titi to tonu le tatalo le na whai e le tama. E tupu ai oe maa u tatalo le tatalo i tatou maatua. E tupu ai oe le tatalo i to tonu le mea lea. No excuses. Na tupu Samuel i to tonu le ofu according le tala. Na tupu mai to tonu le tatalo lea. I believe a whai e se tangata to tasi putala noa i le upole atua le tae haole nei ia te. That is more than enough. All I'm saying le nganga o le atua, stop making excuses. Le ngaluenga le atua na o tatalo atuai. Le o whamanuia le atua i au lima. Si e le atua lo tūlanga. Ai wa fiu e wa ai oi le fiu wa ai oi ona luma wa le maua. Te le whai atua mele hanga lau ngalwanga. A mai e le atua le pisinisi au lima that speaks of o povi na rufai. Au mai le pisinisi. Lord, amanuia, o te avatu ia te oe. It's the same principle na whai e hana ta talole. Amanuia, o te avatu ia te oe. Ma nei ala ngaluenga, ai wa whai ngaluenga ma excuse. Mari e rauwhina ngalo pea. O ma nei ala position wa iai, ai wa whai le position ma excuse.
But believe me, lau tala whea te oe le tai au le nei. If you stop making excuses, o ta pena le atu e ta tala le whai toto e sili atu lo ngal wenga nei te iai. And if you have a business, a whapefo ina i lau business, but e le whai le business me excuse te tu ai lumo le atua. Believe me, o ta pena le atua le sikon ka lake ma ki saingia. Honor, you don't make excuses with your business. Say, Lord, this is what I pray for. O mele na uta talo atu, leu whamanuia le atua. I are whaia ma excuses. Another contract is ready for you to sign. Say, si ilau lima pa e tali tonu ai. Si ilau lima ma e tali tonu ai. If you had a business, a whai fo mangi tali tonu e whai e le atua if you don't make that job and that work and that business as an excuses. Ta pena le atu e ta tala le siko kalaki e le whaatali mai mo oe. Ta tala le sifai toto ore ngaluenga mo oe. If we don't make our job and our business as excuses. Pena whai atu ali em le amatanga. O le tele field. O le tele ele. E moi le mutia. O lo e tau samia. It's not artificial. E lo olungo I mea na te matamata oka se maangaia. Ai le mo. Made an excuse. Ma kausu e. Ho ata ma fo whapea. O Wellington. Ele ke lengi matau tupe. Ai wo vai e ola Wellington I va venga le atua. E ola le tātou ngaruenga po tātou ainga I Wellington. E ola mai di wā venga le atua. I love that. Whai mai lei o le si excuse na whai mai. O le whatoa o manei ana o whai poipo le whatoa. Pā ngai ai o le tala. Whai mai. Sorry, te le latu. O le songungu to ina le lotu mai ale ainga. E songungu lo matua fai mai ka ko ngofo langa le angar ko kasel tantala ngungu. Ai le tu ai pe ngungu ai pe na ina. But ua mai wo fai my excuse. Fa malia tu hatata. O le mai to ina. O le mai. Fa solo umai fa po ai ma mai o le ua mai. Le lo afa pe e masau pet fa fu fa pe o ngaro mai la pet. We are trying to find excuses. A o mea na watu e le atua ia te oe. Ua umana ta pena. Fa maila ia, sau. Pe fai alau pisingisi le leila ngaluenga, le leila wa vale, sau, aisia. Because you can't find peace both in your company, in your work, and in your family. You can't find my peace. Amen. O mea la le mana o ie te sau le tae, au le pena e susu mai. Aisia, langa pe matanga o fia me te maua. A o mea ia, o le mawhai ai e satani, na ave ese, mawhai oe, whai lau excuse na te le. But he said, come. Ele maua ko kongo o mena ia te oe, lo file mo. Ele maua to tonu o le mena ia te oe, le loto wha mangalo. Ele maua le mena i to tonu ia te oe, that I have power and the authority I want to give. Ele maua i to tonu ia te oe, le ono sa I lea i to tonu o le mea le to manao e vatu ia te oe. Ele o maua i to tonu o ngaruenga le nao lau pisingisinga, ma le ainga na le alofa le to manao e vatu. O ngaua le lei, a ele maua le mea le manao e ta. That's why he said, come! C-O-M-E, children, old folks, middle age, and everyone, come.
Langa ile maua mena. Te longa nei. Ma nai ale launga ruenga. Ai ki sautua mai lo wita I siau tu urua mi sau whanau. Whai ana telele. Mele lima. Pare lima whai ele mele te rena vese le pressure o ile tele o taimi. Te ilonga te sau. You were invited. Amen. Oi mana o tali hele tu si vala ulia lea. Oi le tu mana o tu fai excuse le mea le ua. Amen. Don't. Au wala ngole. That's why I love the Lord. Mea ngana no o matua I o whawhetai le atua. Ma o alofa I le atua. Ma au mai maa ua I le atua I nei. Langa nai loa I le atua. Na mara malama le atua I le. Na mafu e na tatala tu le whai toto alea. O te tua I to tono le mea le nei. We were all invited. Mea pen whatulak tala le matanga ina wawa ai Yesu lunga ya sa tai o le puu le ama le short le tangata. Whai mai paulo whapena tātou. Because we all have shortcomings. But whawhetai. That invitation nga latu. Whai mai le ai ma se me te popole ai. Ua umana tapena ina. Just come. Just come. And I just want to encourage tātou a inga li nei tai au. Take the invitation seriously. Don't make excuses. Me le lena endai lau tala le avatu ia te oe. I have so much, but o te langona mai e leanga ngapaia. This is it. Au le tala le na whai e le tina le na mafua ina matua I pio dai le atua lo loto I le mea watu ina ia. Ma le mea o lo unga lue ai. E ma li ai lo loto. E leo se mea te whai excuse ai. Amen. O te le whai excuse pe a whaingatā le tangata. Pe le sau fōle tangata. Kasi o te musu le mea lea. Ina nei au whai excuses. Ai sau waltanga, sau wala manuia whai mai. Langa lena te lea na watu te whai mai te lea wanoa. Te lea te sau te whaasoa e te musu. O te lea te sau e tai le tātou vi inga, le tātou fellowship, but you don't want to come. Just sit there. But Elia, te tua e mara uawa male. Whaalo alo. Tinama. He's calling out. He's calling out. Pe mana ia. Iai fo yo lima me wai mana oi. Nai loa Yesu. E mawhai ana e whai excuses I mea ia. Ua mua. Your finance. That's business. And family. Elo ole mea ina ngare tele na tātou si o ai pe tātou te excuse ai pe a whai te aunga tāhe te sau. Elimination wa avatu te sau tātou te tatalo. Te sau tātou te tapua ai.
Toi talo lo lima mai whaia Yesu, whafta Yesu, for the invitation. Mole tusi valaulia. Just thank Him. And if you know today, these are the things lena vatu life. I'm excuse to excuse. Say, Lord, I don't want to miss that blessing. I don't want to. I wanted that. I want your peace, even though that my business is all right, my job is all right, my family is okay, but I want that peace. Na mafai ana le ainga ele se file mu ole tu to. Mafai ana le la ngaluenga, but you don't have that peace. You don't have. Fai foi na esa ulita ya ole. But you don't have the heart of forgiveness. Mea ngai le mau I to tonu. Le mea ngai te whai excuse. E te whiwa so ele loto le wha maangalo I to tonu o mea nai te le mau ai. E te whiwa so e ai le manuel mea ngai te le mau ai. Ngā wanga ngā wa e talia le tusi vau le mai sau. Say, Lord, I'm done with these excuses. Enough of these excuses. My gifts and my talents, my business, my job, my family that you have given me is to glorify you. Is to glorify nothing but you. Just you. We have to start inviting people to come. Mena manuia lo uloto, hallelujah. Le mele tato tutu tato matua mai se au auna le atua le mele. Because we start from nothing. Their mom always say we start from the Farkavare. Because they don't have excuses. They didn't make up excuses. And that's why I say, Lord, and the Lord said, okay, I will bless this. God, thank you, Jesus. Hallelujah. O le wala au lia lea. E se ui ngā le uloto. O le wala au lia na o a matala I titi ai. O uwa ai I le tupu ati. Le tio ai talmatai. Langa wa manatul tangata wa na maua mea. Au le vaenga ta ua tau tala I le uloto le invitation. What you have, the master has an unlimited to what you have. O le na wala au lia oi. Na te whao popoina mea na I a te oe pe a whai o Yeise mea I a te oe. Lea la ua sau le tutuni. E tau tala le upu lea o le invitation po o le wala au lia. Na te wha leo te leina mea. E le leina u whalong. Oe na e ngungu ma e leilo tau tala se mea. Ai a wha apoto oe le wala au lia lea.
You will be amazed. What an invitation. The word today really speaks to me. Fai mai koki le invitation nga na e aluan, na na e sauai, fai whaalelei, pete fai mai wa tolu se fulu mon tupu tausanga o e iai le invitation. Do it properly. It will grow. It will grow to your children. It will grow to your grandchildren. It will build up your family because of the invitation. So please never give up. If you have the invitation, never give up. Leo saude tutuli na telela ngona senea. Fai mai. Ese alu la ngona ina ole anganga ole atua. O taimia. Tingale motiva alai pe tangata fai pevo ina telela ngona ina. A ole tusivala aulia le ole faola tanga wa avatu ia te oe. Wa e tilkira kwa ilau whanga uma e whaak soli. Se o ka kou o ka ngaka wā lea ali. Tau te lea ngona le mea lea. Tau te lea o wa ai atu I mea mana nai a ia Yesu. E au mai lunga o le kusivala aulia. Wa lewa o kako pipili. Na matale ministry matofar il fata vale. And I thought e umaya nga. I didn't pray for a big church. O kini ka kalo se kilo kele mase ha. Tau tale kini ka kalo mo se le ki o. The only thing is I take care of myself to the invitation. I make myself available for the invitation. No excuse. No me dai nei. Ti ngan fai mai tino. Kuki e ke mai. No. I prepare myself to the invitation. Ele o le mea o te le mawhaia. Langa mawhaia ele atua na whai. Ia te hau ina ia o mawhaia le mea o te le mawhai. Ina ia o wa ai atu le mea o te le wa ai iai. Ia o tau talai mea o te le loa. That's why when people speaks about the Bible, the revelation of the word speak to me. Lea sau noa le upo le atua. A le tau tala le revelation I lo uatu. Lua vaenga te tele la mole o le invitation. O le wha atoa le me le o atoa. Ma le whaia o le mea le o iai. Sau e pipili, a vai kokolo. A vai kokolo ku ilunga tavali. A vai ku ilunga tavali ka moe. Whai mai e. Na e sau le wha alokango e pipili e kele ma whaia se mea. Now I've seen something new in your life. When invitation there, it will grow up your marriage. And marriage speaks about the church and Christ. Dewa ia esel ko inga pipi ke pipi ya Yesu. E ke submit ai ya Yesu. Pe ole hava e ustai la tani. Hallelujah. Vala ole tuana ya te ai. Afai te manatu e lo se mea. There's something more. Afai te manatu e mawhai se mea. There's something more. Langa ala na o tau na o fia tua.
Wale vana ufia fai ko ilo wakani il vakul fai fai. Fai vala au. Alanga le wasta tala le atua ilo uloto. Fai mai le atua. O le proof for the message for today. Hai sea. Alo kau le ali am le menga amakai. Le me tele iloa, le me tele va ai. O wele se kusiaka. Ngo kusia maka ka conversala i Samoa. Aisa, o va ai o mata. Ele meu querer va ai. A vaina e fa fonga ya tala ma senda fai. Wa o kena ko loku I. I'm looking for something bigger than this. Aisa. Ana o sau mai ni malo ma fa farta vale. Okay, but because of the invitation, onga or kusival aulia lea, what we lie, e mafai ona pula o mata meu tele I loa mua, e mafai ona o tau tala I meu tele fa longo mua ai. Now, I'm not talking about food. I'm talking about the revelation of the word that feeds the church. That's a call for you. O te fai taulo o te leiloa le mea kuspa ia. O vala aulo I le invitation. O vala aulo I le nana vala aulia. Yesu o te fia I loa oi. O te fia masangi ke oi. O te fia malama I autala. Can you teach me about your word? And he speaks the revelation of the word. Talai faali mai o le fionga le tu. O vai tu so le ole vave o le grow o le ministry. Lai ho ye tangata lai they are praying to grow the ministry, but they neglect the invitation of God. They vanga na nga le lava o so va le le kafa. Na nga fa li ia le lo. Eleilo. If I tell uma excuses, ikusi vala unia. Ete vai vela ia mana ia so vai so. E la kalo ile so sa. Ke ia woso el me fala velavi. Ahalang hoso me fala velavi. Inga ia uange e te kingale. Le leio kusi vala unia. I thank God for that. Whenever I want to mal umfoa. Bo ngai ku ula umfoa lu fanga. Young people, listen and listen very carefully. If you take that invitation seriously, I want to tell you, one day, not only you, but when you have a home, a family, children, your children will follow that. Pero fai atu ele ilo ya kopo, ele vei kongole, covenants le ale atua. Fai mai a kopo, o te iloa o le atua o lo grandfather o apela amo, o te iloa o le atua o lo tamao isa ako.
Fai no leo lana tala le tua a e au mai a e fai oe mo ua tua. Ua vai atu Iakopo. E la vele invitation lea. O lou su mai i tae aole ni. You are special. Au te look down i a te oi. Langa o tau tamale tau talatu. Maui mai a wala sili makaukia mawalana. E o mai leso. O te le mga o ke kuwahi te loko. O te le mga o ke kuwahi lo wala awinga. Ko le halo wika i se mea. Miri lo loko ke mangu lo wala awinga. Langa. It's an invitation. Hai sea. Ke mga o ai mai le. Nga wala au mai i ate. O ke sau ma le loko le lei. Ma le loto fou. Ma le loko fia. A e fia sau vala le la talpisi. Tu atu lo lava no moi. Tatu tula. Fatali moe Saula ia e mali e ai. The Master invites you. Come and show yourself to the Master. Come and stand with your mother, with your parents, with your spouse. Come, unite yourself with your husband or your wife or your parents. Stand together in the family. Thank God for the invitation of this family. Oi mato, re balauni ai mato.
mai le tua. Ese tuai. Fai atu au le me Yesu na e malauni au. Fai atu i le tua Yesu Keriso. Whaafetai lo alofa i atea. O te whaamau alalo i o luma. Ona o le vala au lia o lo uolanga. Yesu Keriso. E si lo lima i ate oe. Whaafetai Yesu Keriso. O au le nei mo oe. O te fiatalia oe Yesu. E tu samalau vala au pa ia ia te au. Whaafetai Yesu. O au le nei mo oe. Whai atu leo sautala lava i le atua. Get close to him. Talk to him. Say, Lord Jesus, here I am. I am yours. Thank you for the invitation. Na e tau aso. Au whapupula oe ona o le wala ulia. Ua le mana fia whaia e le lalo langi se mea leanga ia te oe. But because the one who invites you make you can see things clearly. O langona leanga na tautana ni ate oe. Hai ono le vala aulia. Mai le talinga tutuli. E le talinga ua whaalongo I le si ufufonga o le atua. Mea lelei. You know the voice of God, it's a voice of a good news. Ha whai wa alu le vai aso na o tala le lei te whaalongo ai. The one who invites you speaks happiness. Speak peace.
even your marriage. Whaapea le li ilea. Are you the best lau ana mau? Na te leilo. E whaai poipo nei ai maasai lau whaina nei. But the invitation, it will give peace to your marriage. Nga te avatu le file mo le lua ulungali. Te lua tausi le lei no le invitation. E le fia sao le si lesi. E wha maulalo le si lesi. E alofa le si lesi. Nai wha ai atu le. Ana le hai le wala aulia lea Yesu i lo wolanga. Na o mea mawha i whai a mea mawha i whai, mea mawha i whai. Because of the invitation. E te tausia loa. Le wala au lea a Yesu ia te oi. Te wa ai e manuia loto lau whanau tilo ane lua marriage. E fia lau whanau e whaalongo longo i le leo le fi le mu. Ma le alofa. E i loa mai e lau whanau e te leta waso. E te malama e o I mea tau whaaleanga le fili e te malama ai. Ona o le wala aulia. Whai atu leo lau whaafitai le atu. E la ngona ai te whaato ese, a me te tā ofi ai. Oe o le atalii, oe o le afifine. We are God's children. Humble ourselves. Nana whai atu al perfeta yata vita wayanga sala. Ele lafita vita. Isaiah, because David, he's so close to God. Even though he made mistakes, but his heart is so close to God. Ia watu leo lau vi inga I letu. Oh
tuma. Ese lo lata lata ia mātou. Haile ia fio atu i le langi. Na e fina ngalo o lo wanga pa ia e a te i mātou. And Father, we thank you for your promise. Manuia lau e kālesia. E o lau e kālesia mau manuia. O lau whina ngalo ia mātou whātua tua i le manuia lea. Wa e iai a te i mātou. Tātou malau a whiolo mātou ane. Tautala le pui pui ngā lau e kālesia le tāpeto. O le whamalolonga, o le whaasaolo tuina, ia tu maulo file mui o tangata. Yesu ke risolo mātou o li i, ia i o mātou lunga lau manuia le atua le tamā, o lau alofa mo i mātou, o nei, e whaavavau lau o nganga pa ia mo i mātou. We love you, Lord Jesus. And everybody say amen. Bless someone next to you. Dancing. Pela coisa cima da uni. Ya mai lala mai le lalo ya. Oi dai, tatu tulunga fa. Sweetness of your love, piercing my darkness.
Ya, tātou alala mai lalo. Te pēr tātou live stream. Ai le I tu atu whailau tus.